Salud ar holl mignoned, ur gwir blijadur adkavout ac'hanoc'h bepred. Ac'hanta mignoned, penaos e tro ar bed ganeoc'h hirio? Lavar din Erell, petra vezo graet ganeomp hirio? Hirie 'm eus c'hoant d'ober klogor. Klogor c'hoant eus derc'hel un abadenn a-bezh gant da glogor, sur out? Oh ya, selaouomp ar goulenn hag e komprenfomp. Demat Erell, demat Tudi, Koulma eo va anv, nav bloaz on hag en em c'houlenn a ran penaos e vez desket splujañ. Ma, trugarez Koulma, kompren a ran gwelloc'h neuze Erell, splujañ, klogor, anat eo din bremañ. Evit respont d'az koulenn e kinnigan mont asambles betek Sant-Maloù. Ya, eno e yimp en ur c'hlub splujerez. Deomp da mignoned. Lâret tu pegoulz e savet c'hoant gant mab-den c'hoari d'ar pesk. Abaoe ma 'z eus deus ar pesked e gwirionez hag ar c'hegin. A-viskoazh eo bet dedennet mab-den gant foñs ar mor a-benn kaout boued ha traoù all e-giz mein prizius da skouer. E ya, gwechall-gozh 'vije splujet hep dafar da lâret eo war apne, o tec'hel e alan emose. Ya, gwir eo, hag hiziv an deiz e vez graet c'hoazh evit ar blijadur. Hag e-barzh meur a vro ez zo pesketerien a-vicher hag a ra gant an teknik-se. En Indonezia, da skouer, ez eus ur bobl, ar Vajoed, hag a zo gouest da chom betek 13 munutenn diouzh renk dignon an dour hep alaniñ. Hervez ar skiantourien eo emdroet o c'horf evit en em ober ouzh o micher. Ma, ha pegoulz e kroget an dud neuze da splujañ gant pourvezioù aer? An aze zo kozh-Noe ivez. Hervez kont eo ar C'hresianed o doa ijinet un teknik. Gant ur varrikenn, troet varrigennoù en ur losker aer e-barzh hag mod-se an dud a c'helle chom dignon da alaniñ. Sellit 'ta neuze gant ar werenn-mañ. O splujañ ar werenn e-barzh an dour, gwelet a rit an aer a skarzh an dour hag e c'hell ar boulomig dignon an dour e c'hell neuze alaniñ. Burzhudus eo, n'eo ket 'ta? Bamus zoken. A-hed ar c'hantvejoù eo bet klasket gwellaat neuze seurt mekanikoù. Da skouer en naontekvet kantved gant ar spluj-wisk. Gant ar spluj-wisk e c'heller bale war strad ar mor. Met n'haller ket mont e-lec'h ma karer. Abalamour chomer stag deus ar vag gant ur gorzenn hir a dalvez da zegas aer. Ya, setu perak eo kalz aesoc'h hiriv an deiz splujañ gant boutailhoù, boutailhajoù Er an dra-se a zo bet ijinet er bloavezhioù 1940 met an dra-se vo gwelet diwezhatoc'h. Setu, en em gavet on e Sant-Maloù me zo vont d'ober un tamm tro 'bar c'hlub splujerezh ar gêr. Kenavo bremaik neuze. Ma, plijadur dit. Da c'hortoz e vo sellet eus den bihanañ ar bed. Et sinon, le tu sais Non, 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 non. Et le CMDG Hein Ah Attends, ah, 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 oui, oui, ah, ah, oui, oui. Ha goût a ris perak zo boutin d'ur weenn-derv, d'ar c'houral ha d'ur verienneg. Mont a reont en-dro gant labour start meur a hinienn. Kalz a gelligoù a ya d'ober ur weenn-derv. Ar c'helligoù-se a c'hell cheñch kefridi diouzh an ezhommoù. Da skouer, pa vez plantet ur wezenn gant e skourroù en douar e teuy ar re-mañ da vezañ gwrezhioù. Hag ar gwrezioù a yelo da skourroù. Er c'hontrol da loened n'o deus ar plant organ bevañ bet, na empenn ebet o kreizennañ hag oc'h aozañ mont en-dro o obererezh. Emren e skoroù ar we'enn derv-mañ. N'o deus da sentiñ ouzh den ebet ha kreskiñ a reont diouzh an ezhommoù. Un tamm evel ur familh vras eo ar we'enn. Pep skourr, pep delienn, pep broñsenn a zo un hinienn nevez enni. Ar c'houral ivez zo meur a vevedeg oc'h ober anezhe. Un tolpad loened munut-tout int, anvet poliped, eus memes familh hag ar morgaoul. Ar poliped a zo 'vel morvronnennoù bihan-bihan stag an eil ouzh eben. Ar poliped-se, evit bezañ hiniennoù, zo heñvel war e gwirionez. Ha n'eo ket souezh, rak heñvel-poch e vezont pa vezont ganet. N'int nemet klonoù krouet lerc'h-ha-lerc'h diwar an hini kentañ deuet da stagañ ouzh ar garreg. Asambles e yeont d'or ar c'houral, on dreistbevedek hep organ bevañ bet, a gustum gouennañ rummajoù hiniennoù nevez lerc'h-ha-lerc'h. Lakaet 'sambles e c'hallfent bevañ da viken, sañset. E pep merieneg e rannet al labour etre tri renk, labourerezed an rev, ur rouanez pe meur a hini, ha neuze pared. Pep hini a rank ober e labour, rak holl e vevont diwar-goust ar gumuniezh. Ergerzhout a reont an trowardroioù evit bastañ diezhommoù, e divenn a reont, pourchas boued dezhi evit ma kendalc'ho da vevañ. Ma vez distrujet ul lodenn eus ar grugell e vo adsavet e lec'h all. Vo ket lakaet amzer dazont ar verieneg en arvar evit kement-se. Pep hini a gomer perzh e mont en-dro reizh ar gumuniezh. Ma'z eo pep merienenn un hinienn drezi e-unan ne c'hell ar gumuniezh chom bev nemet ma labour an holl a-ren. Bevedegoù zo ne dreuzvevont nemet gant labour kenurzhiet ur gumuniezh hiniennoù, spesadoù kumuniezhel an hini eo. Pe vefe kelligoù ur we'enn, poliped ar c'houral pe merienennoù ur grugell, ne c'hell hini ebet anezhe bevañ en e barterenn. Labourat a reont 'sambles evit ma rafent mat en-dro ha evit ma vefent yac'h. Setu en em gavet on neuze amañ e Saint-Malo Plongée Emeraude, ur c'hlub ma c'heller deskiñ splujañ. N'eus forzh piv bennak a c'hell en em gavout amañ neuze evit e splujadenn gentañ. Evit ar re a vo dignan dek vloaz e vo kroget an traoù amañ e-barzh ur foz. Ur foz a eizh metrad donder. Hag evit ar re all emañ ar mor don just tal-kichen. Din-me bremañ da vont da wiskañ va dilhad splujañ. Da gentañ neuze ar se splujañ. Lod anezho a zo tanav evit lod all, met amañ e Mor Breizh eo gwelloc'h bezañ souchet mat memestra. E-giz ar re-se, sellit amañ, ar se-mañ a zo seizh milimetr a-dreuz. An dour a c'hell tremen dignon ar se memestra, met an dour a domm ouzh ar c'hroc'hen, setu ne vezer ket sklaset dignon. Ma, deomp da esaeañ. Setu, gwisket ganin va zez-splujañ. Lakaet ganin ar galabousenn neuze, kuit da gaout riv din ar mor, ha va falvezhioù. Ar palvezhioù eo an dra-se, gouzout a rit, an dra-se a sikour ac'hanoc'h da vont war-raok e foñs ar mor. Petra vank din c'hoazh evit mont da splujañ? Ur maskl evel-just, met diwallit arabat 'vije re stardet kuit da gaout poan-benn na re laosk kuit da laosker an dour da vont e-barzh. Ha gwelet a rit tro-dro din amañ ur gouriz gant pouezioù, an dra-se a sikour ac'hanoc'h da ziskenn don e-barzh ar mor. Hag amañ neuze evel ur jiletenn stabilaat Trokein ez eus ur voutailhad aer hag an distenner amañ. Ar jiletenn neuze zo meur a gefridi dezhi, da gentañ-penn da zougen ar voutailhad, hag ouzhpenn da se neuze welloc'h eo liammet ar jiletenn gant ar voutailhad. Gwelet a rit amañ zo tuellennoù un tammig e pep lec'h. Me zo vont da zisplegañ deoc'h da beta servijont. E pegeta, evit splujañ neuze alaniñ dindan ar mor, e vo ret implijout an dra-se, lakaat an dra-se 'barzh ar genoù. Setu, met gwelit mat a rit ez eus un eil amañ e-kichen emelen anvet an oktopous. An duellenn-mañ neuze a sikouro unan bennak a zo splujañ ganeoc'h da skouer hag a vankfe aer dezhañ. Setu neuze e c'hello implijout an aer a zo 'barzh ho poutaliad deoc'h-c'hwi. Amañ e-kichen c'hoazh ez eus ur benveg a zo interesant ivez. Sellit, ma pouezit war ar bouton amañ. e c'hwezhañ ar jiletenn an dra-se a sikour da bignat en-dro hag er c'hontrol war ar bouton-mañ skarzhañ an aer evit mont dounoc'h e-barzh ar mor neuze. Hag amañ evit echuiñ neuze ez eus ar manometr evit gouzout neuze ar c'hementad a aer a chom e-barzh ar voutailhad neuze. Setu kement tra an tout an dra-se neuze a rank bezañ ensellet mat a-raok mont da splujañ. Met arabat ober biloù, m'eo ar wech kentañ deoc'h mont da splujañ e vezer asambles gant ur monitour forzh penaos. Ma, setu me distro, met erell e rankan lavaret din memestra on nec'het gant un draig. Me 'm eus ezhomm da gaout 20 litrad aer bep munutenn evit alaniñ dindan an dour ha 'm eus aon ne vo ket trawalc'h gant ur voutailhad a 12 litrad. Ya, met aer gwasket an hini eo a zo 'barzh da voutailhad. Da lâret eo eo bet pouezet kreñv-kenañ warni evit lakaat e-barzh. A-benn ar fin 'po 2400 litrad aer. Ah, neuze ur voutailhad 12 litrad, e gwirionez e vo 2400 litrad aer gwasket. Neuze 2400 litrad rannet dre 20 litrad dre munut, ar pezh 'm eus ezhomm-me, ar pezh a raio 120 munut, da lavaret eo div eurvezh evit mont da splujañ, ar pezh n'eo ket fall. Ya, ma chomez war gorre an dour. Mais ret, ma 'm eus c'hoant mont da splujañ n'eo ket evit chom war gorre an dour, just a-walc'h. Met neuze e ranki neuze derc'hel kont deus ar gwask. Ar gwask. Ar gwask neuze, ya, an dra-se zo pouez an aer hag an dour, an dra-se eo, Erell? Dres ar bar eo unanenn vuzuliañ ar gwask. Da lâret eo, ma chomer just a-us d'an dour mod-se e vo kavet ur bar, da lâret eo gwask an aer. Met ma tiskenner da zeugmetrad lakaomp, e vo kavet daou var. Ur bar evit gwask an aer hag ur bar all evit gwask an dour. Ha seul mui ma tiskenner, seul mui e vo ur bar ouzhpenn bep dek metrad. Ya, ha setu perak bremañ e vo kaoz deus al lezenn fizikel, lezenn Boyle-Mariotte. Seul ma kresk ar gwask, seul ma tigresk an aer. Da lâret eo, 2400 litrad evit ur bar a dro da 1200 litrad evit daou var. Setu 1200 litrad rannet dre 20 dre 20 litrad dre vunutenn, ar pezh 'mo ezhomm e-pad ar vunutenn evit alaniñ. An dra-se 'vo un holl 60 munutenn, un eurvezh evit gellet mont da splujañ dindan dek metrad a zonder. Ma, setu Erell, bremañ e kinnigan dit mont asambles da splujañ d'ober un taol-ese da, Mat da eo c'hlub. din. Deomp dezhi. Deomp dezhi. Ac'hanta tudoù, meni eo bet ar fin. Tudu n'eus disoñjet oa klañv war vor. Met n'eo ket strikt, ar foz a zo dezhañ da bleustriñ. Setu emañ bremañ amañ en aber ar Rañs, dres etre Dinarzh ha Sant-Maloù. Amañ n'eo ket don-kenañ an dour, setu ul lec'h mat a-walc'h evit kregiñ ganti evit ar splujadenn gentañ. Gwiriet eo bet an dafar gant Mitch a-dreñv, setu barrek da splujañ. Met a-raok un draig. Anat deoc'h ne c'heller ket kaozeal dindan dour. Setu 'vo desket un tamm ar jestroù a vez implijet evit eskemm dindan dour gant an dud. Ar gest kentañ a zo ur goulenn. Mont a ra? E vo respontet din gant ar monitour, mont a ra, ar gest-mañ. Da eil, ma ne ya ket, e rin, moi aussi. Ma 'm eus riv, lakaomp, e rin, moi aussi, evit lakaat da gompren. Hag erfin, e ret ivez c'hwezhañ oc'h ober ar gest-mañ. Setu. Un dra pouezus-mat c'hoazh. Dre ma tiskenner donoc'h-donañ en dour e pouez an dour war an taboulinoù en divskouarn. Setu un teknik a zo evit distouvañ an divskouarn. Marteze anavezit anezhi. Ret eo pisañ ar fri e bose ha c'hwezhañ evit skarzhañ kuit an aer ha distouvañ anezho. Setu, da'm soñj, prest omp. Deomp dezhi. Deomp dezhi. dalv an dra-se? Un deiz, ur goulenn. Petra eo ul lanv du? Ur gwallzarvoud ekologel eo ul lanv du, a c'hoarvez pa vez skuilhet kalz-kalz tireoul er mor. Neuvenniñ a ra al ledennad lous ha gludek war-c'horre ar mor, ken ma vez degaset betek an aod gant an avel, ar redennoù hag al lanv. Er peurliesañ e teu an tireoul diouzh ur vag pe diouzh ul leur direoul bet mazaouet. Daoust da petra c'heller ober a-enep ul lanv du? Kerkent ha kaset ar galv diwall e vez kaset skipailhoù barrek war al lec'h evit stankañ an toull m'eo tec'het an tireoul drezañ. Ma'z eo ur vag a zo kaoz e vez pompet an tireoul a chom e-bourzh. An tireoul zo war an dour a vez kelc'hiet gant stankelloù war neuñv ha sunet. Ar poullad gludek-kenañ a c'hell bezañ dastumet gant rouedoù pesketa ivez. Un doare all, skuilhañ tammoù spoue pe skolpoù koad war an tireoul ha pakañ anezho en-dro pa vezont bet intret. Stankelloù all vez savet tost d'an aodoù e riskl evit herzel al lanv du. Ha skipailhoù all a ya da sikour al loened glutenet gant an tireoul. Ma vez ezhomm e teu ar broioù tost war sikour evit kas al labour disaotrañ da benn. Evit miret na vefe lannoioù du all e klask ar broioù en em lakaat a-du evit sevel lezennoù surentez nevez war al listri tireoul a vez o vageal war holl vorioù ar bed. En devezh yen-se, glav oc'h ober, en deus spi an enseller panda ne vo ket dav dezhañ mont er-maez dindan ar gwall-amzer. A-greiz-holl e son ar pellgomz. Ar polis eo, o kemenn ez eus bet graet ur gwall-daol hag ez eus ezhomm anezhañ. Ret eo d'an enseller panda mont diouzhtu kêr d'ar mirdi lec'h 'z eus bet laeret digant an aotrou Kolemor unan eus traoù nevez e zastumad diwezhañ. Hag an enseller panda e-barzh e oto-cheuc'h ha skeiñ diwar-dizh a-dreuz kêr etrezek lec'h an torfed. An aotrou Kolemor a zo bet laeret digantañ un daledenn jad. An alarm n'en deus ket sonet rak un dra all zo bet lakaet en he flas. Amañ er sal emañ al laer. Setu ar reuzied. An aotrou Kolemor. E sal an diskouezadeg pad edo da boent an taol. Ha setu bremañ ar suspeted. An ofiser Arz-Gwenn, e karg da evezhaat treuzdougen an daledenn, a lavar e oa e-ser ar blenier da boent al laeradenn. An aotrou Pig, blenier ar sammgarr o kas an daledenn d'ar mirdi, a oa o kontañ kaoz gant an ofiser da boent al laeradenn. Ha neuze Lady Konikles a lavar bezañ en em gavet er mirdi goude an taol. Bremañ, taol evezh mat. Evel an enseller panda, sell pizh ouzh an traoù ha kav an ditouroù a ziskuilh al lec'h. Evit doare emañ an diskoulm gant an enseller panda. Ha te, an ditouroù mat 'peus kavet? Ar vanneg chomet e-kichen an armel-wer n'emañ ket mui e dorn Lady Konikles. An daledenn laeret zo bet lakaet ur garotezenn en he flas, kuit da lakaat an alarm da seniñ. Lady Konikles eo a zo kablus. Laeret ganti e daledenn jad evit he c'haout en he dastumadeg. Rentet eo an daledenn d'an aotrou Kolemor hag arzet Lady Konikles. Deuet eo brav ganit, met chom war evezh ha deus en-dro 'benn ar sizhun a zeu evit sikour an enseller panda en un enklask nevez. Gant herel, penaos eo bet da splujadenn gentañ? O dispar ken ma 'meus c'hoant mont d'ober un eil lini, na vad a ra splujañ. Met peus ket bet aon un tammig rak ar splujañ zo dañjerus, ur sport dañjerus emañ bezañ. Ya, met evel ur bern sportoù all, 'benn ar fin pa zesker ar jestroù dleet, n'eus ket aon da gaout. Ma, komprenet ho peus emañ RL o klask aliañ ac'hanoc'h d'ober kement all d'ober un taol-ese ivez. Ya, ouzhpenn da se, n'eo ket diaes kavout kluboù splujerez e Breizh. Ya, ha matre a-walc'h e teuer da vezañ splujer pe splujerez a-vicher, mar plij. E ya, implijet 'vez ar splujerien evit ur bern tachenn disheñvel, da skouer evit an industriezh pe c'hoazh an arkeologiezh pe gwarez an endro ivez. Bep tro ma vez ezhomm mont dindan dour. Mat. Setu, echu an abadenn mignoned Koulma, trugarez evit da c'houlenn, michañs on o degaset dit responchoù sklaer. Kendalc'hit da gas ho koulennoù deomp ha kenavo ar sun a-zu. Evit dizoladennoù nevez.